añárar fuaindóre, añárar báiyaindóre mari félaiye, kiyóre háitte, kiyóre guli maijje, kiyóre aggór ki fura di félaiye, beci zulum goijje, beci hoile beci zulum goijje, hoi félaiye sara nai, baade ekkán aró lamba asé, dun aró to nuaiyé. Tóile aró sára duniyaittú bisar saibálla bóli aró zai, aró foran basaibálla mura goille. Assalamu alaikum. Aijja 2 tarík, 6 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Añárar maa bóinain kessú abbar noiya gorí Bangladecór kemor mazé giyé dé hían dahá zar. Bicí duk faiyóre giyé, itaráre onoráttun bicí modot gorá foribó. Baade yó itará saádde ki, itará hoódde ki, onoráre ekkána gorí fúnaiyum, onorá taitel hísafe muúntu ekkána gorí dekí faijjó. Tóile añárar maa bóinain iínoré ze zettáran fare héttáran sáaijjo goijjé yó, taráre raikké yó. Baade yó itará duniyaré bisar der, hás gorí bídiyo yiánoré haçi loi faro, ze zagar mazé faiyó dóro, intarnecenal lebelor mazé zano. Etarár mukór hotá iín loiyóre, lamattú lekí diyóre, ze lekí fori zano mastor ókkol añárar koumor. Toi onorá intarnecenal lebelor mazé bídiyo iínoré tulí dóro. Mog bagi añárar maa bóinaindóre zolo ziyata hundilla gorí zulum goijjé. Baade yó tarár mukór ekrar loiyóre buzá zadde juan juan fuain ókkol 10-12 bosóijja fuaindóre dón zogorá de félaiye itará. Ar zogorá de de yar age bídiyo ókkol añára dekkí de asé. Zeén gas kaçe de hodún mecín asé dé híin loiyóre zogorá dedde. Toi etará yó héen hoór gas kaçe de karengor mecín asé dé híin loi zogorá yían gorér. Tóile mor báiyain, forottí zaiyóre Arkada kemottún, kemor mazé fuain manúic ókkol faára táikke dé, tarár ekkán baçí gorí bídiyo deháiyum hotá hoiyé dé. Ba agottún onorá e bídiyo ekkán gorí saái félo. Añárar maa bóinain iíne ki hoitó saádde, fura koumoré óite, sára duniyaré óite ekkán bisar tuillé, bisar gán ekkán gorí onoráre fúnair. Baade ze zentú faro héntun bídiyo gán loiyóre céar goró. Lamattú lekí dó de, hon tará zulum gorédde. Añára zibon bór age zulum goijjé dé Bormar hókumote, Bormar hókumote goijjí. Yala añárattú zulum gorédde Moge, Moge gorá forer. Tóile bídiyo gán añára cúru gorí, onorá só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bagiye hoóde híine Nakkaindong, Tepurdong, Taimanghali, tinnán farar mazé Mog bagiye kule añárar fuaindóre, añárar báiyaindóre mari félaiye, kiyóre háitte, kiyóre guli maijje, kiyóre aggór ki fura di félaiye, bicí zulum goijjé, bicí hoile bicí zulum goijjé, hoi félaiye sara nai, baade ekkán aró lamba asé, dun aró to nuaiyé. Tóile aró sára duniyaittú bisar saibálla bóli aró zai, aró foran basaibálla mura goille goi, dui uggwá manúic loi aré. Héntun fosór mazé duwá foicá mai, foicá mai, hodin lage mura Mog bagiye giri félaiye dino. Beggúne dóri félail tóile híin loi aró, aró aiyédde aró Mog bagiye mai hodin loi giyé, mor toinonore gas kaçe holla zogorá de. Sára bisar, sára yam bisar saidi baji ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tepurdong, Nakkaindong, Taimanghali, tinnán farar mazé añáráre beca beci magi, giyane bagi, Mog bagi, na lamiyóre beci beci zulum goijjé, zulum goijjé, beci zulum goijjé. Ehón guli sala sali diyé, guli maitté maitté mari félaiye, giyóre zogorá diyé. Jomala maiyafuaindóre ehón uri uri fet gali félaiye, bacca bacca maiyafuaindóre rep goijjé. Engori gori gor duar furi ari kessú no raké, añárattú garir gor mani kessú nai. Ere yó ehón dai dori ere din dai di baji indaze. Mura mera goilli goi. Zaite zaite mura mura zaite zaite hoddúr gi talat talat giyé ere dur maza moto giri félaiye. Hogo hogo 10-12 bosór, 13 bosór, fuain tuain accíl. Foicá toicá iín beggún loi ammáttu horot kaçe de horot loi aré, gas kaçe de horot loi aré, beggún dorkar di félaiye. Eriyó luki tuki horot aré maiyafuain taiyafuain accíl, ami loi aré abbai abbai dui tin satta giyé mura bútore goijjai goijjai aite aite uaicca tin aicca fata uta hái. Ehón Bangladecót ehón rifujir kempor mazé foóñsi giyé. Ó bazi ókkol, tuáñrar hañsé házar házar fottí sára duniyar maincóre tuáñrare bisar dite, añárar ekkena gorí tuáñra Allaye tuáñrare rahám goille, tuáñra ekkena gorí añárar bisar gán ekka gorí diba buli añára sob acá gorí. Añár baf mare Mog bagiye mari félaiye, añár fua uggúa accíl mari félaiye, añár fua uggúa niyó, añáre Mog bagiye duniyaittú bisar saidde. Allar waste, Ruáingga hísabe, Allah musolman hísabe, añára tuáñra bisar gán gorí diba buli añára acá gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Añáttun uggúa zamai accíl, uggwá de fua accíl, zamai báre hári félaiye Mog bagiye. Aijjar fua bóle far gorí de, ettún há zulumi gorí loi giyé añáre Mog. Ji tóile mor báiyain, onora video gán sai faijjó. Kiyór fuain mari félaiye, kiyór zamai mari félaiye, kiyór bái mari félaiye, endilla. Toi hondilla mosibottú Allaye tarár zanor hefazot goijjé hoó, tará hondilla fare fare añári dukké cukké hondilla Bangladec foijjonto foóñsi faijjé. Taráre añárar egana guccí bái beradar ókkole tará ei sára diyé, tará cúndor gorí tái faijjé. Toi itará fura duniyaré bisar der. Ar etará giyé dé Bangladecór kemor mazé zanor sefthilla, foran basaibólla héngorí Bangladecór kemot giyé diya. Onorá ódde añárar buzonor mazé dekídde, bólke Bormattún aró, Arkanottún aró Bangladecór mazé ehón hóraf bicí. Héçe añár nozdikor mazé héçe aró nobasibó, ítara aró onor thalot giyé fán lager. Kiyá? Eén ekkán din nái de manúic nomaredde, manúic nomoredde. Eén ekkán din nái de oin dóra nodedde, zaga nofuredde. Tóile etará honór dhoilla hoilam de, yar age age video mazé añí hoilam, Mongdur maincé buzé de Butidongor mazé cánti, kiyá tará de telifón gorí zugazug gorí nofarer. Butidongor gúne buzé de Mongdur mazé cánti. Bout héndilla susar gorí gorí Butidongor manúic ó Mongdur mazé aiccé de asé, ar Mongduttú yó Butidong giyé de héndilla asé. Toi tará honó mikká cánti nofar, fakka zukkai Bangladecór kemor mazé añárar maa boináin iín foóñiccé goi. Allah taráre hoiyate hondilla zannat loiri Bangladecór mazé foóñsa baiye. Toi yala hoi, Bangladecór kemor mazé ya 100 gór tákile 100 manúic fara. Fottí gór haindía ekzon ekzon soidar fara táker. Yián beci betor añár nozdikor mazé. Tará nizor femili basaibólla hoi ek górottu ekzon fottí din, fottí rait fara táker. Dinot ekzon táile raitta ekzon héndilla. Toi taráttun tarár átiyar gún onorá daháiyum de yala. Tarár átiyar daháiyum, tará hoiyé de ki yián fúnaiyum. Onorá ei 10, 20, 15 sekend ekkán video baiththá gorí añí onoráre dahái. Toi itará hoitó sádde añárar átiyar, añárar sekend video átiyar ókkol daháibo, átiyar nile ki goríbo de yián hoibo. Onoráttu háñcani ait fare, yián beci mozbut átiyar. Só ekkán gorí video gán. Morisor gori suk samaijjum to, suk hoñsorite hoñsorite mane suk hoñsorite hoñsorite iba lali sai bari bari. Lali, lali or goitte or goitte fitsa diyum. Eng goitte goitte tara nal gori felaiyum. Saf gori. Ken fuain loi zaite aibo de. Alar fua alan hái no saiyum ne kesa kesa. Ji mor báiyain, onorá fúni faijjó né? Étara hoitó sádde, agottún suk sai, morisor guri mariyum, suk sibi dóile montor bodol lali sai bari mariyum. Aiyó yala, horam manúic ókkolore dahádde. Nozaibó kemottú zendilla niki tará, horam manúic ókkole hoiyé, zetékkal foijjonto Bangladecór kem fota gorí felai no fari, Ruáingar dafai no fari, etékkal foijjonto añára fura diyat tákiyum. Toi pabilikottú hoiyé dé, zetékkal foijjonto kemottú horam manúic fura felai no fari, etékkal foijjonto añára mara ibá zari rakíyum. Dini thaim mazé larái solér. Tóile mor báiyain, iín gorá bade hon tará, gorédde hon tará. Kessú kessú báiyain de hoóde RSO goijjé, ar kessú kessú báiyain de hoóde ARSA r báiyain de goijjé. Bout dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagadde asé. Aijja areggúa video fúnilam de, onoráre no daháiyum. Añí hoi, video, oinno video bicí dahá zargói añáttun. Tóile uggúa murubbi dóronor manúic, dari tari yó asé. Híte hoódde Honda group uggúa bandíl de. Mottú háñca nai Honda group or hotá hoilé. Honda group hítara gorá bad de bóle ela. Zennin ya manúic tin zon dóijje, uggúa burá manúic, duwá hoccá manúic. Giyó de hailla zennin Bangladecór kemp fura diyé, kintu tinnúa manúic dóra háiye. Hé tiní zonor ekal ma dui zonor ekal fúnilam de, 50,000 thiañ dóre tarár átor mazé di kemp dóra diya baade hon tará Honda group asé de ítara. Toi Honda group ottú ibá ki saádde bazi ókkol? Ó mor báiyain, tuáñra kemp fura diyére ki sábut goittó sóodde, ar ki goríba, tuáñra thiañ hattú loiyó de. Yián tuáñra no hoité, Aññí ekkána gorí buzái di. Iín gorá badde hon tará aññí báin hoiyúm, onorá buzí loiyó. Iyóntun añárár Bangladecór kemor mazé de asé racón ókkol hom gorí félaiyé. Kiyá? Baár decóttun endilla modot hom gorér héen hoói, tará racón hom gorí félaiyé, hána fina, ar tel de fottí zat hom gorí félaiyé. Añárár maa boinaintun bicí tonkis gorí sola forér. Toi híanolla bóli etará uggúa noiya dhizain gorí gorí zodi ki endilla ekkán mamala goillé, baáttu thiañ ókkol bicí aiyé. Ebar mazé giyói de ocúkkubare zendin fura dil, giyói de haillar gín no, giyói de foóror gún no, giyói de ocúkkubaror din zendin fura dil, híba de asé añárár báiyain zendin sóiyi elómdar, sóiyi síyasi goróiya asé, tará zaga borabor zanaiyé. 700 miliyon héen hoilé, 700 miliyon dolar thiañ dibolla tará hotábattára nal goijjé, baár decóttu óde óde UNHCR or torfóttun eriya modot. Toi zodi ke gór iín fura no dito bóli, ar duibar lóti gór fura no dito bóli, thiañ híba faito né? Thiañ híba ze tarár átor mazé aibó, ze tará faibó. Mor báiyain, hotáre ekkána gorí amol goijjó. Zennó thiañ 700 miliyon dolar híba zará átor mazé gólibó, zará átor mazé thiañ híba aibó, tará fura diya bái diya. Yar age giyói de bosóro duibar endilla dhoóñr gorí oin dóra dil, oin fuijjíl. Bicí bar de oin dóre, bicí bar dóra der. Bicí oin dhoóñr furi faijjé de, giyói de bosóro duibar, e bosóro tiníbar fuijjé. Ekbar furilé 500 miliyon dolar, 700 miliyon dolar, 300 miliyon dolar, endilla thiañ fa tará. Toi ya onorá buzí faró de, thiañ, gór hín hontará fura diya baiyé, hontará fura der, súnna gín kela noóile ekzonoré 50,000 thiañ dóre Bangla thiañ diyéri, duan ókkolor mazé, gór ókkolor mazé hontará diya foré. Tóile iín tarár uggúa hamani, ibá uggúa tarár feláin. Kessú gór fura dibó, ya 700 miliyon dolar faibó, híntun 1 miliyon dolar hóssa goríbou, ar 600 miliyon dolar tará háibou. Yián ekkán tarár códori. Acá gorídde onorá buzí nofailleyó thani thuni buzí loibá. Iín hotáre zahér gorí di hoói nofarir, kiyá añárar kessú zator mazé femili ókkol héçe, tará ek zagar mazé keri fuzibóni tá foijjé, híanolla bóli héddur zahér goríyó báñi hoói nofarir hísabe, acá gorídde onorá eddúror mazé añár hotáttu thani thuni buzí faijjó. Hás gorí mor báiyain, bídiyo eddúr ma fúra dir, bídiyo fúra foijjonto saiyó de híanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.